Sampurasun, welcome back my channel. Alhamdulillah sudah waktunya istirahat, waktunya aku bercerita, sharing sama teman-teman semua tentang pengalaman anakku ketika anakku pilek. Sering sih ya pilek. Waktu itu kan aku ceritanya sharingnya tentang pengalaman pilek pada saat anakku berusia di bawah setahun. Nah sekarang berhubung anakku sudah di atas 15 bulan, aku pengen sharing. Biasanya kalau anakku pilek batuk yang berlebihan itu aku kasih apa? Nah yang pertama, untuk mengatasi pileknya aku kasih cetirizine. Nah yang kedua, kalau misalnya anakku batuk berdahak, aku biasanya kasih obat yang kandungannya salbutamol ambroxol. Mereknya banyak sih, bolehlah ibu cari referensi merek apapun, yang penting kandungannya sama. Aku mau bahas satu persatu, yaitu cetirizine. Kok bayi di bawah 2 tahun udah mau dikasih cetirizine? Ya, aku berani karena itu memang obat yang direkomendasikan dari dokter anak ya. Cetirizine itu kan terkenalnya untuk obat dewasa kan, untuk obat gatal ya. Nah, cetirizine itu adalah obat untuk mengatasi alergi, aman digunakan bayi juga dari usia 6 bulan ke atas, tapi asal sesuai dosis ya, karena memang ini kan obat keras, jadi benar-benar harus tepat dosis. Efek samping dari obat ini biasanya si bayi itu lebih terlihat mengantuk, kadang lemas, kadang misalnya dia itu mulutnya kering, makanya selama dia flu memang batuk kan memang harus diberikan banyak cairan ya biar mencegah dehidrasi. Itu diperhatikan mom, ayah, kalau misalnya kita ngasih cetirizine nih ternyata ada gejala dia itu pusing berat, sesak nafas, bengkak-bengkak badannya, gatal-gatal, nah itu harus diwaspadai, konsultasikan dengan dokter segera karena itu tanda-tanda kalau misalnya bayi kita atau anak kita itu tidak cocok menggunakan obat tersebut. Untuk pembahasan yang kedua yaitu obat yang mengandung 2 komponen yaitu salbutamol dan ambroxol. Nah, ambroxol itu adalah pengencer dahak dan salbutamol adalah untuk melegakan saluran pernafasan. Jadi kalau misalnya anak ada keluhan batuk berdahak yang mengganggu dan anaknya terlihat agak sesak, nah cocok itu diberikan obat dengan kombinasi komponen yaitu salbutamol dan ambroxol. Nah kalau misalnya ternyata setelah minum obat itu ada keluhan misalnya seperti mual, muntah, mulut dan lidahnya itu sangat kering, bayinya lemes, tampak mengantuk yang sangat, nah itu harus segera dilaporkan ke tenaga medis terdekat karena siapa tahu itu ada reaksi yang tidak cocok dari obat itu ke tubuh si anak. Terima kasih, cuman itu yang bisa aku share, mudah-mudahan bermanfaat. Ingat ya, nah waktu misalnya anak aku di bawah setahun aku kasih Transpulmin sama Pure Kids. Nah setelah usia di atas setahun aku memberanikan dirilah aku kasih obat kimia karena memang keluhannya itu sangat mengganggu. Nah aku pakai cetirizine dan obat yang kandungannya salbutamol ambroxol. Jadi buat ibu-ibu yang akan memberikan obat itu ingat harus sesuai dosis karena itu makanya kita konsultasikan dulu dengan dokter, nggak boleh asal main beli terus kita ngitung sendiri dosisnya. Mendingan konsultasikan atau berobat dulu ke tenaga kesehatan yang ahli baru kita minumkan ke anak. Terima kasih yang sudah menonton video ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke semua sosial mediamu biar channelku berkembang. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.